2021 механикасы спарктан көрөбүз. Өзбек мотор ма? Ооба. Аха, облизокко өзгөрдү ма? Э, вампир өзгөрдү ма? Облизокко. Облизокко өзгөрдү. Пробег кандай? 48 мың пробег. Метан бар. Аха, краска кандай? Краска. Краска жок, нормально. Бармай а? Тексерип көрө берсин ба? Тексере берсин дейди. Чыгып бүлдө бар, мекки болду салынган. Мөлтөкөлөр бар, бар. Метан газ бар, циклоп аны мөлтөк бар. Баллонлор салынган. Болду. Метан газлар бар. Кайрык машин? Люкс машин. Люкс машин. Мажимейді ғой, а? Иә. Мотор жақлар сас. Сас. Расход жоқ. Сонда да айтып өтіп кете берейік. Қанша енді бағасы бітетін жұмас? Бітетін жұмас ма? Иә. Кесіп береміз. Қанша айтылу? Телефон. 110 деп атамыз ғой. 110? 150 қола ма? Иә. Кесіп бермейміз ба? Кесіп береміз. Кесіп береміз. Пайғызлар болады. Телефон нөмір? 90-лық? 575. 47-42. Нүксі машина. Қызған ұлтыр қабырласамыз. Сапалы пақта майы күйдірілген болады. Сапалы пақта майы иіссіз болады. Сапалы пақта майы тынық болады. Сапалы пақта майы тарital болады. 2015 Spark. Механика, я? Механика. Облицоклы өзгерді ма? Облицок өзгерді. Мотор, өзбек? Өзбек мотор. Өзбек мотор. Мәжемей ма? Иә. Ашылды ма? Аха. Пробег кандай? 142 000. Чокол полиция бар машинада. Микрофондор амесен бар. Простой екен, э? Бехлар, абсеклер. Метан бар. Метаны бар. Басқа қадағой? Жасы бе? Сас. Қайыртқы машын? Қожелі. Қожелі машына. Неше болса береміз енді? 67 болса. 67? 67-нің өзі болса беріп жіберемін дейді. 60-қа оқыла ма? 65 болады. 65 болса болады дейді. 2015. Амалы сума. Қандай договор бар ма? Технаққа. Технаққа. Кредит шықпа дейді, иә? Телефон нөмір? 90-лық 724 67 қысқа болса хабарласамыз. 2016 Sparktan көреміз ағайындар. Машин механика. Мотор жақтан түсіріп кетейік бірінші ғой, мәжімей ма? Өзек мотор. Машин метанлары бар екен. Қада ойлар? Отлично. Бәрі орында. Пробег неше еді? 119 мың. Дефлекторлар салынған, чехол полиция бар машында. Магнитофондар бар. Стеклоподъемник бар. Мұрлар салынған болам. Базарға мен келген машина. Базарға? Оралық базарға десе. Мегада салғасын. Мегада ма? Атын неғыл дейтін еді, на? Куфердің астындағысын. Юпкі дейді, қайдақты. Моро, да? Абудоклар салынған. Қанша айттырымыз енді, бақасы қандай? 85 айтамыз. 85 айтамыз. Келіспе жіберемін. Келіспе жіберемін дейді. Қатпаған баға жоқ. Қатпаған баға жоқ. Қайыртқы машын? 22 нүксі машын, а? Вариант болы ма? Яқ, вариант емес, нақ болу керек. Нақ болу керек па? Телефон нөмір? 91. 91. 305. 305. 29-92. 29-92. Қыз қалауызда қабырласамыз. 2012 Sparktan көреміз. Пробег қандай? 230. 230 мың. Бампер алмасы. Яқ, қарзина шөрек алмасы. Қарзина шөрек. Қарзина мотор. Яқ, облицок өзгерді ма? О, облицок өзгерді. Тигабли соқтан өзгерттік па? Аша ең. Қарсы мотор. Қарсы мотор. Бензин ба? Метан. Метан баллоны бар. Метан баллоны бар. Метан баллоны бар екен. Азмас петналары бар азандай. Азмас петналары бар дейді асыс тарапында.
Yük kodnama? Oh, Orokta. Ушкарский вон. Не там лор бар. Канча айттыңыз нақабын? 65 айтып отырмыз. 65 50 болса бітеме бұл? Келсеміз алып. Келсеміз. Догер бола ма, қандай? Әмме вариант болады. Әмме вариант болады. Аха. Догер қанша болу керек басса? Енді көреміз, көре берсің әне. Аха, телефон нөмірі? 97 356 66 46 қысқан болса хабарласамыз. 22 октябрьде келген Spark 23. Козып 23. Пробег қандай? Пробег чистый 24. Чистый 24 мың. Полный тонировка, рұқсатнамалар бар. Октябрьге ғана рұқсатнамасы бар екен. Мотор жақсы? Саз бәрі. Бәрі саз. Краска сам таза. Бәрі саз родной. Балондар салынған екен. Мәке балалардан. Екіншісі бар. Екіншісі бар. Автомат па бұл? Автомат. Бұл механика еді. Автомат коробка. Бұл қандай жылы? 22 болған. Бәрі 22 ма? 22 бұл ба. Кеңге шыққандар екен уже. Метан баллондар бар бұда? Машин бензинде. Пробег қандай? 49 мың. Полный родной мягкий баллон. Полный родной мягкий баллондар бар. Автомат коробка. Бұл түсірейін. Бұда да тонер күлі бар екен. Бір ай рұқсатнамасы қалды. Чехоллары, магнитофондары бар. Дүйесінің газдеймен елдейдіна. Бұл морлары бар дейсен кіреш. Қас тұрбаларын. Морды бұрып өткі. Мұнаңа артпетін көрсет өткедейін. Мерс барлары бар, е? Олам бензин еді, е? Медикар. Спарк болса табыла бір еді. Мештен көрсет өткедейін. Екей. Ақшын істілер. Тап бұза салоны. Шыққандай есілер шығып тұрмын. Үшіншісен бар ма? Бұл қандай 22 болған? 21 болған жылы. 2021. Қырасысы таза бұда. Жұқыл поликлер бұда да. Монитор бар екен бұда, я? Мес барлар бұда да. Бензин беда болам? Әмесі бензин. Ауыр көрмеген дейсен. Болам бензин екен мені машын. Қанша айтамыз бұна ені? 113 айтамыз. 113. Олар қанша еді? 135. 120. Болам фар салынған екен, песочный. Песочный фар салынған. Одан кейін Каптива задневик бар. Каптива задневик. Сарстоп. Мезигар бар. Мезигар. Келіс береміз ғой. Кредит шығады. Полный. Полный. Неше миллионмен шығып қалады бұлар? 30 миллионмен шығады. 30 миллионмен шығып қалады. Бұлар ам сол, иә? Телефон нөмір? 91-лік. 377. 82-82. Қайырқы машиналар? Қожелі. Қожелі. Спарк болса табыла береді? Басқа машиналар табыла ма? Басқа болса хабарласып көресіңдер. Үшеуінен түсіп. Сапалы пақта майы күйдірілген болады. Сапалы пақта майы иіссіз болады. Сапалы пақта майы тынық болады. Сапалы пақта майы дәрітал болады. 22 Спарктан көреміз. Машин механика. Пробег қандай? 45 мың пробег. Халал. Халал пробег. Пробег қандай еді? 45 мың. 45 мың еді. Краскасы қам? Краскасы алғанда тірді алған жері бар. 12 мотор ғой. Метановар 65-лік. Радной чехолларда? Полигі бар. Осы жерде ма? Осы жерде күттей сарапинасы бар дейді. Солайынша тұрған екен.
Мотор жиналды ма? Иә, мотор жиналды. Жұмысқа мінілген машин. Қанша айтамыз нақа? 18 айтамыз нақа. 118 100-ге оқыла ма? Иә, иә. Телефон нөмірі қанда? 90-нан 594. 594 96 90 қызқан болса хабарласамыз. Қай жердің машина? Қожелдің машина. Қызқан болса көре бересіздер.